Receive your deliverance. Come. Don't give up. Sunga. Yes. It's like move. It's like now Funupila you want to live in that point point of giving Don't up. give up. Sunga. Yes. If Jesus is on your side, everything everything becomes easy going So forward. give up, okay? So don't give up. So give up. Yes. Out. Yes. Father, we pray for this life. Out in the name of Jesus. You are free. You are free. Khululekile. Usisa ngasixelela igama, asixelela ifani, asixelele usisi uvelaphi. Ingaba apha enkonzweni uza okosingaphi ngabe uyaqala na? Igama lami ndinguyandiswa umdayi ndihlala apha eNyanga East kodwa ke bendingumuntu ohlala kwaLanga. Ndiyaqala ke kuza apha. Although ukusiya wayezama engixelela like bendike namane ndibamba kwezinto ze-EPWPs ndapha kuye emsebenzini. Every morning asoloko hleli nje ufaka iprayer. So ndibe nomdla womamela abenalamdla lo sisi naye ba uthando sisi asoloko endimamele because abanye abasebenzi bayadikwa uyabo. So ndimamele ke mina kwezi prayers zakhe. Uyambulela uba ude wafika namhlanje kule ndawo. Ndiyabulela bandide ndeza kuba bekuku last year ngoko emane ethetha kume fake senses zicabantu kuba siyasana uzalibazisa wena. But ke ndade ndabe ndiyaze ke namhlanje. Amen. Ndiziphakamele ke phofu ndithe kuye nalapha siyanama lokhwela mani but ndarhalela uyokhonza. Athi ke nakubana ndiza kufakela mani imali. Ayenze ke nya athi uzutsho ngomgqibelo ndikufakela imali ebusuku for uba uzokwazi uvuka kusasa kuze inkonzo. Nyani ke ndingatshoka izolo nditsho namhlanje ekseni uvuka kwami no ndituke pha ngo6. Nditsho ke kuye ke nyani ba ndifuna ukuza ngapha. Fake ke nyani ke imali ke yoba mandikhwele ke. Hey, ndinjenjalo iwasiba ndiyafuna ukuza nabantwana bami yazi. But andihlali nabantwana bami, abantwana bami bahlala kwaLanga. Okay sisi. I-man of God ithethile nawe namhlanje as ithandazela payback. Iye yathetha amazwi kuwe athi don't give up. Ndikubona ukwipoint yokuncama. Ingaba ikhona into obikwenza ebomini uncame ezindoda kaThixo seyithethile. Ngabe uya waconfirma lo mazwi? Ewe ndiyawaconfirma lo mazwi kuba kaloku ndingumuntu ongenandawo yohlala eyam. Bendingumuntu ohlala no-sister wam ke out of all these years. But ke mane senza lo on and off namhlanje azive efuna unikhupha endlini kunye nabantwana. Senjwa ke ndiye nafumaniseka uba bakhula kabuhlungu abantwana bam but nalapho bendingayikanga uthandaza ndithi kubantwana Lusemi qho every night sisahlala kwakhe nangoku sendiphumile kwakhe sendingahlali nabo ndithi Lusemi uqani ngedolo misana celani uThixo ukuthi andiphumeze kule meko kuba kaloku nina abaphila kabuhlungu enaniphangeli ke ngoku ezinto zonke zenzeka ndingaphangeli ndithi ngoku sendimuva ndikhome ndiyorente endaweni ethile but funeke ndiphinde ndihambe nami ndiphinde ndiyobetheka kwa-sister wam because andinayo imali yorenta uqhubekeka for umrento. So ke ngoku ndiyathemba ngokungena kwam kule ndawo amandla kaThixo azatsho asebenze kukwazi uphangela ndikwazi ufumana indawo uhlala for abantwana bam. Kuba like it's been like ixesha elide bakhule kabuhlungu until i-first born yam ide yadicide unazo abana 18 kulo nyaka uLusemi. Next year umgqibe nzima ugrade 11 egive uphile umntana esithi andizokwazi mama ugqibeze ndithi ngoba kutheni Lusemi athi mama uyayazi situation enjani nje ndithi Lusema ukwazi Lusema uzokwazi mntanam because into azaziphumeza kuba nifunde yazi imfundo mntana masoze ithathwe ngubani na and ke ngokumakazi wenu usistep ladder sempumelelo yenu ngohlobo nive ngalo kabuhlungu uthi ucinge no give up waphuma endlini wathi ndizohlala apha kwamakazi sendiphindele khona wathi ndizophatha wabe uzincedile because ngoko apha kuJanuary ngoko sisezilalini adibana ne-SMS ka-sister wam besikaphinda sabiyela kuye moskwa last year ngexesha ke ukuzawubhalwa ke ngoyangathi uyasi-accept engathi ufuna noLusemi abuye esithi umntana ndizokwazi mama ubuye endlini until ubhalela phofu yena umakazi wakhe imessage ethi makazi ndicela uxelela umama uba ndawuze ndibuye apho endlini mhla wafumana indawo yakhe yohlala. So now like ndibuza umbuzo ubana ke mna ke why imessage ezoyibhala kuye angayibhali kum esithi ndixelela umama ndiyamthanda
but ngicela umama ndiyeke ndihlale kule ndawo ndihlala kuyo. So ke umntana mama akahlali namo. Lo message ndifumana ngokuJanuary ngiqoma okay ngokuJanuary manibuye ezilalini because funeka ndilungise izinto zabantwana for isikolo. Oh wow. Sisi wami uyambulela uYesu because uyaqala ufika kule ndawo. Khange uthethe emntwini esi story kodwa umoya kaThixo uyibonile. So unalo ithemba ke ngoku ezibuThixo ibonile ba izinto zizawutshintsha namhlanje. Ndinalo. Umoya kaThixo uye wathetha nangendaba otata babantwana. Kwenzeka ntoni? Zangu chatwe budisappointeka kwenzeka because moya kaThixo ukhona into ayivezileyo edibene notata babantwana. Kwenzekani khasitophisele kuloo ndawo Bona sisi? ke bandithembisa bonke ke ngomtshato. Kwakulo tata baba abantwana bayithuba ngamantombazana is first born and second born yeah. Yayingathi ngumuntu ozawunditshata but ke watshintsha na give up ke kulo relationship because ngiqonda ba andizokwazi uba nendoda ezawusela every day. Into esayincokola. So ndiya kule ndawo ke sisi uyayingqina ukuthi umoya kaThixo unyanisile. Ukhona istory onaso esibhlungu esidibene notata babantwana. Yewe sikhona baba. Wow, siyambulela kakhulu uYesu. Uyambulela uYesu namhlanje And oba ke- erivile izinto ongakhange uzithethe kodwa uYesu wazibona. Yes. So siyathemba ke sisi ukuthi ususela namhlanje yonke into ingecala la. Qala likaThixo uThixo ibambele yonke icase yakho ezandleni zakhe. Usukela namhlanje hamba ngelizwi lakhe. Thandaza umthembo Yesu. Enke bese ndifuna ugive up abekuthandazeni because bendinento masiqhopha before ndilale bendithandaza. Banothuke ngo12 ndiyathandaza. Banothuke ngo3 ndiyathandaza. Ngoku bendifumanise kuba hayibo kuyasa. Bendibana into bandithi ndizawuthandaza man before ndilale ndibiwe buthongo. Usephandle engakhange ndithandaza ndithuke ekseni. Hayi mani bendingumuntu ongathi benzawuthandaza nje. Uyabona ke uyabona ke once ndiluze ukuthandaza ezi zinto asizokwazi ukwenzeka. Unethemba ke usisiba as today Nokholo. umoya kaThixo uthethe nawe Uvile, uzakubuyisela uvakele, ekuthandazeni. uvakele. Amen. Thank you for Amen. your time. Nkosi. Thank you. Newcomer today as well. She has been invited to come to church since last year, but she has been delaying to come. But today she came to church, and the Spirit of God spoke to her, saying that don't give up. You are in a point in life where you are giving up. She's confirming that she is indeed in a point of giving up in her life, because first of all, she's not employed and she has 2 children. And she has no place of her own that she can say, this is my house for my children. She lives currently with her sister. And with her sister, one day she's accepting her and her children. And the next day she wants to throw them out of their house. This thing of giving up, it's even affected her son to the point that it's even thinking of dropping out of school. He does not want to come back anymore and live with his aunt because of the treatment. One day they've been accepted and the next day they are not. And the second thing the man of God said was, where is the father of the children? She answered and said, he is not one. She was also confirming that even there's a story of being disappointed in life, where even one of them was about to marry her, but that did not proceed as planned. We glorify Jesus who reveals things in this place. Thank you, sister. Please remain in the word of God, remain in the word of God, and walk in love, walk by the peace of God. May God continue to bless you. Thank you very much.